Ӟечбуресь! Кутскем Выль ар понна эфирын нырысетӥез «Малы ке шуоно» программа. Одӥгъёсызлы шутэтскон нуналъёс праздник мылкыд вайизы, нош кинлэн ке та нуналъёсыз коммунальной юрттэт сётон огъетын тросэн пусъем авариосын нюръяськон шӧмын пыӵамын вал. Кылсярысь, Ижкарысь Сабуров нимо ульчаысь кӧня ке юртъёс Выль арлэн нырысетӥ ӟырт кезьыт нуналъёсаз шуныттэк улӥзы. Та дыре улӥсьёс удмуртской коммунальной система огазеяськонлы пумит судэ келяны иск дасяло. Вот у нас труба вся в заплатках. Вот тут заплатка, тут заплатка, вот тут две заплатки. Вот тут заплатка тоже, она вся в заплатках, но эти заплатки ненадолго. Они поставят, но в другом месте, рядышком же снова прорывают трубу, снова течёт вода. Пӧсь ву квартирае быдэс толэзь уг вуы ни, ваньмыз со тани татчы бызе, корка мурӝолэ пыре, фундаментэз изъянтэ, ӝожтӥсько улӥсьёс. Прокуратурае но пӧртэм кивалтӥсьёслы вазиськонъёс пайда ӧз на вае. Нош таяз Сабуров ульчаын пырак шунытэз но ӧвӧл. Авария луэм бӧрсьы ужасьёс гумыосты кышъязы, нош пӧсь ву сётэм бере трубаос нош ик пасяськизы, шуэ татын улӥсь Екатерина Балашова. Это ещё, я ещё более-менее, а то ещё и пуховую шаль надевай, так и ходим как. Хорошо, вот нет у нас маленьких детей. А у нас в доме столько стариков. Сказать, что за квартиры люди не платят, такого быть не может. Управляющая компания ссылается на УКС. УКС тоже, видимо, плечиками пожимает. Ой, кезьыт, кезьыт, кезьыт. Мон два одеяла одеваю и подушку, а утром мне на работу. Ӟырт кезьытъёс вуэм бере авариослэн лыдзы зэмзэ но йылӥз. Таӵе секыт учыр ноку ӧй вал ай, шуо Ижкарын улӥсьёс. Ужасьёс но техника туннэ тырме ай, нош мар луоз азьланяз, вераны шуг. Техника, марым карком, бен, стараться карком, чтобы распределить, кытын ке срочногес луэ ке, да, кытын ке важнее. Вот. А адямиос уг, конечно, уг окмо. Вот, вырком ини кызьы карыны. Кытчы ке, кытын ке срочногес, отчы ке карком больше калыксэ. Шутэтскон нуналъёсы шуныт гумы сӧзнэт вылын 77 авария пусъемын. Диспетчеръёслэн телефонзы зэмзэ но ӟырдаз. Тросэз авариос палэнтэмын ни, но соосты туннэ вошто мукетъёсыз. Одна из таких достаточно значимых, серьёзных аварий произошла по адресу Советская, 21. Был риск того, что, ну, могли наступить серьёзные последствия. Гидравлические режимы от ТЭЦ-1 могли повлиять на треть города, но оперативно отработала центральная ремонтная служба, мы локализовали этот участок в течение получаса. Ижысь 70 процент пала шуныт сётӥсь гумыос вужмемын ни, соосты воштон понна 3 миллиард 600 миллион манет кулэ. Нош со гумыосты чаклась-выльдӥсь УКС огазеяськон та ужлы 10 поллы ичи коньдон чаклаз. Азьланяз югдур ачиз уз тупатскы, шуо ӧнерчиос, кулэ тупатон ужъёсты радъяны. Соин ик таиз тол Ижкарын улӥсьёс понна тужгес кезьытэз луыны быгатоз. Юанъёс туж трос, нош мар карыны кулэ улӥсьёс та учыръёсы? Кезьыт квартираосын киосты лэзьыса уд пукы ук. Юанъёсын вазиськом туннэ куномылы. Туннэ «Малы ке шуоно» программаын студияз Александр Евсеев, элькунысь улон коркаослэн кенешъёссылэн огазеяськонзылэн тӧроез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ижевскын 80-лэсь ятыр коркаосын улӥсьёс курадӟо, шуом. 70 процентлэсь ятыр гумыос, со шуныт сётӥсь гумыос, вот, уродэсь, уродмемын. Соосты воштыны кулэ. Кин та понна кыл кутоз? Ну, нырысь ик вераны кулэ, городын вань сетьёс, со, кытын кезьыт ву, пӧсь ву, отопление, со ваньмыз городлэн собственностез. То есть муниципальное образование город Ижевск, со собственность, со именно городлэн. Отоплениелэн но пӧсь вулэн сетьёсыз сётэмын Удмуртской коммунальной системы организацилы арендае. Вань, конечно, проблемаосыз, кудъёссэ верало Удмуртской коммунальной системы, что со тариф, кудзэ тырӥськом асьмеос, адямиос, со уг тырмы лэсьтыны модернизация, лэсьтыны капитальный ремонт. Конечно, кӧня ке но, кытын ке но участокъёсын уже туж алама трубаос уже вошъясько, но 70 процент, если вераськон мынэ ке 70 процент изношенность сярысь, татын уже, конечно, 70 процентсэ воштыны трубаосты, соос шуо, что со уксё уг тырмы. Нырысь ик кулэ бы вал кытын ке но адӟиськон интые, то есть кытын ке но официальный сайтын официально опубликовать карыны, мар лэсьтэмын вал вот та вакытэ. И мар лэсьтыны, кыӵе участокъёсын планъёс вань лэсьтыны. И кӧня уксё бичамын, кытчы со уксё мынӥз, на самом деле. Чётко ваньмыз валамон мед луоз. Кӧня бичамын, кытчы сётэмын и мар ещё лэсьтыны кулэ на. И соку, мон малпамъя, валаны луоз, и кин татын янгыш та ситуациын. Яке зэм но тарифъёс, яке зэм но тарифъёс ӧжытэсь. Вот сое али объективно, шуом, вераны, кин татын янгыш та ситуациын. Вот объективно, вот стопроцентной гарантиен вераны секыт. Мон тодэмъя, со как раз Сабуров нимо ульчаысь улӥсьёс, одӥгаз коркан улӥсьёс, судэ искен вазиськыны малпало. Мон уг тодӥськы, мар гожто соос со ужкагазын, но шумпоттэ ни соиз, что тӥни та улӥсьёс асьсэлэсь эрикрадъёссэс утьыны дась, что соос султо со понна. Вот тани и вераськонъёс озьы мыно, та арын озьы ик ЖКХ удысын но со катрадлыкын воштӥськонъёс вань, со капчиятонъёс но вань. Вот тӥни со сярысь если вакчияк верано ке. Ну, судэ вазиськон сярысь нырысь ик кӧня ке кыл. На самом деле, со, если кыӵе ке но квартиралы, яке подъездлы кыӵе ке но ущерб кылдытэмын луэ ке, соку нырысь ик кулэ лэсьтыны акт, что, ну, то есть причиназэ со ущерблэсь. Потому что если акт лэсьтэмын ке ӧз лу, что со именно подвалысь пар тубыса квартиралы ущерб луиз, со, например, судын может сыӵе ситуация луыны. А может быть, тӥ асьтэос ву кисьтӥды, и со ву йырин тӥляд асьтэлэн винады вал, что со озьы тӥляд таӵе ситуация луиз шуыса. Соин ик должен луыны акт, собере обязательно должен луыны оценка ущерба, то есть уксёен лыдъяны кулэ, кӧня со кулэ уксё, чтобы сое ваньзэ воштыны. И со оценкаез лэсьтоно, куке самой трос ущербез адӟиське. То есть если обойёс усьыны кутскизы ке, со обойёсты сразу лякыны кулэ ӧвӧл, первой лэсьтоно оценка, собере ляконо уже, если. Нош кин сое дунъя? Кыӵе со, кыӵе компания? Вань профессиональные независимые оценщикъёс, со, понятно, что со нырысь ик адямилы аслыз уксё тыроно луоз со оценщиклы, потому что со бесплатно уз ужа. И со тыроно луоз, ну, 2000-ысен 5000-озь, смотря кӧня, кыӵе ущербез, лэсьто соос отчёт оценкая, бадӟым тоже документ, 100, 200 страница со отчётэз луэ. Вот со отчёт уже туж умой основание, чтобы судэ вазиськыны. И судэ вазиськон, со ми тоже юрттӥськом адямиослы, юнматэ штрафъёс управляющий компаниослы, ресурсоснабжающий организациослы в пользу потребителя со штраф нимаське. Особенностез, что со тыриське не только нольозь, но ещё и берыктыны могут адямилы, ещё вылаз ик соос некачественный ресурс сётэм понна вылаз ик уксё. Со сярысь трос вераськонъёс вань ни, и матысь дыре со уже кутӥськоз. И со постановление правительствоын ик ещё юнматэмын луозы на повышающий коэффициентъёс. Вань на квартираос, кудъёсаз счётчикъёс таки ӧвӧл установить каремын. 2016-тӥ арын тоже постановление правительства Российской Федерации потӥз ке, луоз воштӥськонъёс, и со квартираосын улӥсьёс, кудъёсыз ӧз пуктэ на счётчикъёс, соос уже тырозы трос. Куинь поллы нырысетӥ толэзяз нормативъёс будо, и вить поллы следующий ӝыны, не нырысетӥ толэзяз, ӝыны араз, первый ӝыны араз куинь поллы нормативъёс будо, следующий ӝыны араз вить поллы нормативъёс будозы. Лыдпусъёсъя верано ке, то есть, но тани платёжка вуиз, адямилэн счётчикез ӧвӧл. Кӧня тыроз со? Тани шуом, али, если примерно учкыса, пӧсь вулы учком, 3 кубический метр. Ну, условно, чуть тросгес, кытын ке но чуть ӧжытгес. 3 кубический метр норматив, шуом, квартираын уло куинь кузя. Куинь зарегистрированный адямиез, соос али тыро 3 умножить на 3, 9, 9 кубический метр понна. Ну, 90 манет каждый кубический метрез. Ну, басьтом 100, капчигес лыдӟеме луоз шуыса, 900 манет тыро соос али толэзяз. Следующий, вот, постановление потӥз ке, куинь поллы будӥз ке норматив, вот 900-эз куиньлы унояса, соос тырозы вот уже 2700 манет. 900 манет интые. 900 манет интые. Но вот со бадӟым норматив, со уже, по сути, штраф адямилы, и со уксёен, экономический стимул, со уксёен стимулировать каре. Ну, сыӵе дунэз тырыса жадёд. Жадёд, конечно, и кисыя но со туж зол шӧдӥськоз. Соин ик лучше счётчик пуктыны. Со сяна ведь ещё вань адямиос, кудъёсыз квартираосын зарегистрироваться кариськытэк уло. И али тоже соосын тросэз, тани жилищный активистъёсын тросэз вераськиськом, соос шуо, вот квартирантъёс уло, нокин но зарегистрировать каремын ӧвӧл со квартираын, либо зарегистрировать одӥг адями каремын, а вить-куать кузя уло. И начислять каре та управляющая компания со коммунальные услуги понна, именно зарегистрированный адямиос понна, потому что, ну, мукет сямен уг луы. А 2016-тӥ арын опять со ик постановление, воштӥськонъёс пыртыны турто, что луоз луонлык акт фактического проживания лэсьтыны. Кудзэ лэсьтоз, шуом, управляющая компания и совет дома. Сое подписать каро, что со квартираын, соседъёс подписать каро, что со квартираын улэ не одӥг кӧня зарегистрировать каремын, а вить адями постоянно или временно. И вот со вить адямия ик начислять карозы. Айдалэ, капчиятонъёс сярысь вераськом на. Капчиятонъёс адямиослы луозы ук. Штрафъёс, ну, кыӵе ке но. Вот, кинлы ужесточение со законодательства, а кинлы ке но, наоборот, капчиятон. Малы ке шуоно, кин вот счётчикъёстэк улэ, со же адями, мукет адямиос понна, со понна тыро, потому что общедомовые нужды-то лыдъяське как раз общедомовой приборлэн, общедомовой прибор минус показания индивидуальных приборов учёта и нормативщикъёс. Вот со нормативщикъёс понна как раз таки тыро адямиос, кудъёсызлэн вань счётчикъёссы, вот со законопослушный адямиос. Дыраз ик тыро соос ваньзэ, и вот со адямиос понна тыро, шуом, добросовестный адямиос. Вот со та шорысен учкиськод ке, вроде и ужесточение, но со во благо, а как раз в защиту добросовестных потребителей. Та ӧръя вераськон туж кузь луыны быгатоз, малпасько. Быгатоз, татын как минимум 15 воштӥськонъёс сярысь вераськыны можно. Соин ик малпасько, асьмеос берпуметӥ ум пумиськиське, программа йылпумъяське бере, программалэн дырыз туж вакчи, малпасько, пумиськомы на эшшо одӥг пол но, кык пол но, куинь пол но. Туж бадӟым тау лыктэмды понна, туж бадӟым тау вот сыӵе рос-прос валэктонъёс сётэмды понна. Тау ӧтемдылы. Мар кыле на вераны, эн насьтэмъяське, асьтэлэсь эрикрадъёстэс утёны. Таин ваньмыз, пумиськом арня ортчыса, табере ик ӟеч луэ.